Hola, hola, ¿qué tal a todos? En el video de hoy les hablaré acerca del bruxismo. Este tema me lo recomendó mucho un maestro que tuve de inglés que dijo: en la actualidad creo que todos estamos pasando por mucho estrés y esto está apretando los dientes y no durmiendo bien y rechinando los dientes a la hora de dormir, pues nos deja muy cansados y con dolor de mandíbula y cabeza que no podemos soportar. Bueno, lo dramaticé un poco, pero el punto es este. Antes de seguir con el video, me gustaría invitarlos a que si eres nueva en el canal, te suscribas si estás interesado en videos de prevención y ayuda para tu bienestar y la salud tuya y de quienes te rodean. Para empezar, es bueno conocer qué es el bruxismo. De acuerdo a la ADA, que es la Asociación Americana del Sueño, el bruxismo es un desorden del movimiento estereotipado caracterizado por el apretamiento y rechinamiento de los dientes a la hora de dormir. Diversos estudios coinciden que esta afectación se da mayormente en mujeres de entre 30 y 40 años, pero eso no quita que pueda pasar desde la infancia hasta el adulto mayor. Hay diversos factores que pueden ocasionar este problema. Se dividen en dos: periféricos y centrales. Los periféricos están englobados en lo que es la anatomía orofacial, el acomodo de los dientes, si faltan piezas, la mordedura abierta o la mordedura cerrada. Y en los factores centrales se subdividen en dos: en psicológicos y patofisiológicos. Dentro de los psicológicos entra lo que es la ansiedad, el estrés y la depresión. Y en los patofisiológicos entran los disturbios del sueño, ciertos medicamentos, el uso de drogas, tabaco o el consumo de alcohol. Tenemos algunos signos y síntomas que nos pueden denotar que tenemos bruxismo. Una de ellas, la alteración del rango del movimiento, dolor sobre todo en los músculos macetero, pterigoideo y temporal, dolor articular y chasquidos a la hora del movimiento. Hay algunas recomendaciones que podemos hacer a través de este medio que puedes hacer en tu casa si padeces un poco de dolor o tienes poco que comenzaste a sentir estas sensaciones de chasquido, dolor o molestia a la hora de la apertura y cierre de la boca. Número 1 es el uso de técnicas de relajación. Podemos seguir alguna meditación guiada, el hecho de practicar la respiración diafragmática por aquí en una tarjetita, no sé si aquí o aquí aparecerá, para que respires en diferentes tiempos, y la visualización, que va un poco junto con la meditación, es una buena práctica para relajar y bajar los niveles de estrés y concentrarnos en los músculos que normalmente tensamos inconscientemente. Podemos hacer uso del frío y del calor para desinflamar un poquito y relajar la musculatura, y un masaje en los músculos involucrados. A continuación les enseñaré el masaje que podemos realizar para descansar esta musculatura. Les sugiero que antes de comenzar el masaje podamos utilizar un poquito de frío en la zona de dolor. Lo podemos dejar 10 minutitos, no directamente, para evitar quemaduras en nuestra piel. Ahora sí, comenzaremos el masaje. Para comenzar el masaje realizaremos una presión suave de donde está nuestra articulación, que es justo frente de nuestra oreja, hacia abajo, la comisura del labio, 5 veces hacia la mandíbula. Debe ser una presión constante, un tanto fuerte, sin lastimar. Posteriormente nos pasaremos a la parte de la frente. Comenzaré justo por encima de la ceja y realizaré un barrido hacia afuera, 5 veces, de igual manera que el ejercicio anterior. Aquí, al terminar, como haciendo un bombeo, y me regresaré a realizar presiones suaves en círculos hacia afuera en toda la ceja. Después de esto, ya que me quedé en el ángulo por encima de la oreja, realizaré una presión alrededor de la oreja hasta llegar a la parte posterior del cráneo, la apófisis mastoides, y realizaré 5 movimientos. Termino presionando en la apófisis, que es el huesito que sentimos duro detrás de la cabeza, y ahí mantendré presionado un minutito. Ya que termine el minuto de estar presionando, bajaré hacia el cuello
de la apófisis hacia el hombro. Realizo una presión y un berrido suave. 5 movimientos de cada lado. Me puedo ayudar con ambas manos de un lado y posteriormente ambas manos del lado contrario. Ahora paso a los músculos de la parte anterior, debajo de la oreja y jalo hacia la clavícula 5 veces. Si siento que me lastimo un poquito la piel, puedo usar algún aceitito de mi preferencia, crema, y realizo este movimiento. Paso a los músculos de la espalda, e igualmente bajo el cuello hacia la espalda, 5 movimientos cada lado. Yo me estorba un poco, me lo agarraré y comenzaremos ahora sí a explicar. Me quedé en esta parte posterior. Voy a comenzar de apófisis mastoides, presiono un poquito. Este es el ejercicio que hicimos anteriormente de girar y presionar apófisis mastoides. Y puedo realizar un masaje en círculos, presionando un poco, sin que el dolor sea un dolor exagerado. Me voy por esa misma línea, siento una línea en mi cráneo y hago círculos. Ahora bajo por el cuello, hago una cierta presión, bajo por el cuello y la espalda. Me paso a los músculos de la espalda y realizo un masaje hasta el hombro, de un lado y posteriormente del lado contrario. Ahora con mis manos voy a comenzar a dar masaje en círculos. Realizo unos pequeños jaloncitos de cabello aquí en la base del cráneo y ahora me haré un tipo piojito con cierta presión en todo el cuero cabelludo. Paso por el frente, por los lados y realizo un masaje. Si en algún punto siento un poquito de dolor, puedo presionar 30 segunditos y continúo con el masaje. Para terminar, realizo unos pequeños jaloncitos del cabello que sentiré cómo se libera la tensión y pasaré al cuello. Realizaré igual unos pequeños jaloncitos en la parte posterior del cuello. Me acaricio de la cara hacia el cuello, pasando por detrás de la oreja, y con esto terminaríamos nuestro masaje. Continuamos. Pueden levantar las 2 cejas. Y para finalizar el masaje, puedes ahora colocar unos fomentitos calientes en las áreas que trabajamos. Pueden ser 10 minutitos para relajar la musculatura. Muy importante que si tienes ese problema y ya ha sido derivado de ciertos factores de estrés que has vivido en ese tiempo, los puedas realizar y te puedan ayudar a disminuir el dolor. Si continúas con dolor, crepitación o te empieza a impedir a la hora de realizar los movimientos, es importante que acudas tanto a un dentista como a un fisioterapeuta. El dentista está encargado de toda esta parte de orofacial para evitar que tengamos tanto daño en la dentadura como en la articulación. Y se puede trabajar a la par para el manejo de dolor y la mayor movilidad con un fisioterapeuta. Les agradezco todo este tiempo que me han regalado. Igual si tienes cualquier duda, no dudes dejármelo en los comentarios. No dudes. Estaré encantada de leerlo. Espero les pueda servir muchísimo este video. Si les gustaría profundizar un poquito más, me pueden decir también y lo podemos trabajar. Les agradezco todo este tiempo que me han regalado y se han regalado ustedes para sentirse mejor. Les recuerdo, me pueden seguir en las redes sociales y nos vemos en próximos videos. Chao, chao.